Ya, tabi bala mayuh. Selamat kitai betemu baru ba ruai rumah panjai kitai tu. Nya alai aku ke sekali tu mega sama bela mai kita begempuru baru mendingka tampung cherita Temawai Tampung Juah. Nyadi di lengka ke empai lama ke udah. Ba senentang tusun iya ke ngenang pasal penatai ari ni penatai bunsu antu iya ke dikarap ka kitai lebih agi baka sida Apai Keling ke benama uhh Gila Gundi Sepit Api ke bejari rangang-rangang. Deh nya tadi sida iya bisi tujuh iku diri menyadi. Nyadi apai enggau indai sida tu iya nya Telichai enggau Endu Dara Sia. Nya alai ingat kita ke sida menyadi iya. Iya ke tuai tadi sigi apai Keling meh lalu iya ke tujuh nya tadi benama Belangkat. Indai Remias sama bela nurun ka kitai Iban. Nyadi ba sekeda version iya jerita tuai bansa Iban, Bui Nasi tu tanah aya tidak gila gundi laban Bui Nasi tu ga laki ragam tauka apai Manang Jarai. Kena ku jerita tu sida Bui Nasi menyadi iya nya Belang Pinggang iya ke Senayang Baruh Punggung. Bejit Manai datai retatai semura kampung. Bunga Jawa Litan Daie Kenyawang Melintang Idung tauka Bekumbai Pulang Gana menantu petinggi alam. Puchung kempat tauka putung kempat ke berarat naban ke jelatung. Nyadi ditu aku ka ngenang mimit dah pasal menyadi sida tu tadi ke disebut ditu Melintang Idung kedua bali nama iya nya Pulang Gana. Nyadi aku nemu kita bukai meh tauka lemambang bukai enggau kita ke ngembuan penemu ke dalam pasal cherita tuai pengangkat ke ti Iban ari munya. Nyadi Pulang Gana tu tadi uhh iya ke temu iya ba aku tu aku enda ngerampit kita. Pulang Gana tu tadi iya nya siku ari menyadi sida Sengalang Burung. Pulang Gana Raja Sua Rangkang Kirai. Iya tu jadi enggau anak Semerugas, ku jerita. Nya alai anak Semerugah tu tadi laban Semerugah tu nya petara ke nguasa tanah. Lebuh bala menyadi iya belaya suba bebagi ke reta tengkira dia Sempulang Gana tu nadai di menua iya laban iya agi ba menua entua iya Raja Semerugah. Lebuh iya pulai ke menua dia iya nemu diri nyu nadai utai agi. Nadai reta nadai pesaka agi ditinggal ke bala menyadi iya. Semina utai ke tinggal meh iya nya tanah dapur. Ringat deh Pulang Kana tu tadi ku jerita. Ka penda iya mai tanah dapur. Nya meh nyadi ke pesaka iya pemai iya deh. Bala menyadi iya bukai semua mai Reta tengkira ke chukup manah lebih agi pengaruh ngutai bukai. Nya alai ari nya Pulang Gana tu tadi udah iya ke mai pesaka tanah dapur nya tadi. Dia iya lalu besemaya madah kediri nya tadi nguasa semua tanah. Nadai petara bukai tau ngerampas tanah ari iya. Pia ku nya iya ga kitai nemu tanah dapur tu endang sigi tanah deh. Nya meh ka pemanah iya pengujung pemai Pulang Gana tu tadi. Bisi cherita iya nya tadi uhh enti kita ngasuh ku limpang enda lama. Ngenang pasal bala sida Sengalang Burung tu deh nya. Sida iya udah ka bebagi kereta tengkira tadi lalu pindah sida iya nitih ka ngagai menua ke dipilih sida iya empu. Datai ba menua sida iya empu dia deh sida lalu bumai betaun meh. Berima betemuda meh sida iya. Ari nya tadi, Sengala Burung lalu mai sida serumah iya bumai. Bumai kitai ga nemu pengawa bumai tu sigi berengkah ari kitai nebas neh nasau. Nya alai nasau meh sida iya deh. Kayu rumah nya tadi nasau. Udah tembu ririh ke nya laban hari nya malam pulai mega sida iya. Hari siti sida ka nampak ka napat ka pengawa nya baru ka nampung pengawa ke nasau nya tadi. Tang enda muka mukai lebuh sida iya datai ba endur tempat tauka apak ke endur sida iya nasau nya tadi peda sida iya nadai agi. Bekau tasau sida iya utai tu nyau bebali baru nyadi kampung dia. Ari nya tadi tusah ati Sengalang Burung tu enggau sida serumah. Meda utai nya iya ke ditebas iya ke ditasau sida iya kemari dah nyu nadai bekau sekali, ku jerita. Ari nya sempulang utai nya tadi Sengalang Burung tu lalu mutap iya. Jadi ku iya, sapa-sapa pengachau pengawa kitai ke nasau tu dikeduan sida iya utai udah ditebas kitai manah-manah nyu nyadi kampung baru. Pia deh, ku jaku Aki Lang Sengalam Burung tu tadi. Ari nya, Raja Sempulang Gana tu tadi laban iya enda sigi ngemata nengkilun ke sida ke nasau. Mending ke jaku sida iya, lalu nyaut iya di dalam babas nyin. Kita, ku iya, anang saru kita. Anang nganu orang ke ngereja pengawa ke mulai ke babas nya baru iya ke udah ditebas ditasau kita. Pia ku jaku Sempulang Gana tu tadi. Nyawa aja enda dinga tubuh nadai dipeda. Ari nya iya lalu terus madah, Aku ke ngereja pengawa nya. Laban awakka kita nemu penyaru enggau penyalah kita, laban aku tu siku ari menyadi kita tang lebuh kita bebagika utai aku nadai da tinggalka kita reta tengkira pesaka lama. Semua utai di udah diperebut ke kita magang, udah dirampas kita magang. Nya alai ke engka utai ke tinggal tanah dapur. Kati ku aku enda mai nya deh. Enggai ke aku nadai pesaka. Nya alai laban tanah nya aku ngempu mai iya. Nya alai semua utai ke tumbuh ba tanah, kuasa ba tanah nya sigi aku magang nguasa iya. Nya alai kita ingat kita nama kita enda minta enda nanya ari aku kita ka nguna. Utai ba tanah kita ka bumai kita ka nempalai. Kita sigi enda bulih utai. Kita sigi ngajih ka aku bekenya. Madi kita nya tadi chukup chara kita minta nya ari aku nya baru aku ngasuh pengawa nya nyadi dikereja kita. Pia ku Sempulang Gana bejaku ari dalam babas. Tekenyit bala Sengalang Burung tadi ninga jaku iya nya. Udah nya baru sida iya nya tadi nyau nemu deh, nyau nesal deh sida iya laban sida iya enda tanti ka Sempulang Gana tu datai ari menua entua iya Raja Semerugah lebuh sida iya ke bebagi ke reta tengkira pesaka tuai. Nama nadai jaku meh Sengalang Burung deh nya enggau bala iya. Sida lalu nitihka jaku ke dipadahka Pulang Gana nya tadi. Nya alai bala mayuh kita ketuai enda ibuh meh kita kena sigi nemu nya kebuah kitai lebuh maya kitai ngepun ke pengawa bumai tang diatu engka te nyau jarang orang ke bumai. Kada agi bisi 10% kitai Iban ke bumai diatu. Kada ne pai nadai agi laban kitai nyu bumai da pasar magang munyi ku jaku tundi jaku sema dah. Nyu bumai ba China magang. Tang agi munya iya kitai gendang sigi ka enda limpang ari pengawa asal kitai lebuh kitai bumai. Aku ukai madah kediri aku uhh aku tu suba laban kena sigi ka ata da rumah panjai idup da rumah panjai semua begulai enggau apai enggau indai enggau aki enggau ini orang kena agi ngemeran ka adat lama agi miring agi bebiau agi semua tiap tiap pengawa ke dikereja enda sigi enda limpang ari pengawa miring. Nya alai tusun pengawa lebuh maya kitai ka ngepun kediri bumai dia deh niang tudah niang pai suba nya. Lalu ngajar aku mega tudah tuai. Chara iya berengkah ari kitai ke ngiga tanah. Udah nuan bulih tanah, enda lalu tinggal ke nuan nya tadi. Bisi piring da tinggal ke nuan dia. Au udah nya baru nuan nya tadi udah bulih tanah nya, nya baru nuan berengkah manggul. Manggul tu Pengawa tu besai agi ari tua ke ngiga tanah nyen tadi. Udah tua nemu tanah, tua manggul nya baru tua nyengala minta ngagai Petara Tanah, Petara Tuah. Ngagai Pulang Kana tu tadi meh iya. Baka nya ku pun pengawa kitai bumai tu. Enti enda pia, kita ninga cherita tu tadi. Nyangka ga. Utai ke ditebas ditebang kitai nya enda ulih mulai kediri idup baru. Engka iya nyu nadai kuasa nya datai ba tubuh kitai kemaya hari tu, tang iya tadi kitai tetap enda bulih padi lebuh maya kitai bumai betaun ba tanah nya tadi. Nya alai nya naka kenang ku ba senentang tu ba sida ke bebagika reta tengkira au pesaka lama sida iya lebuh bala sida sengalang burung menyadi tu tadi bebagika utai ngelaungka menyadi sida iya Raja Sempulang Gana tu tadi. Ok leka aku dia aku nikal baru ngagai cherita kitai ke sekali tu. Nyadi ti tinggal ka aku ari nya aku bisi ngenang penatai Apai Keling tu tadi enggau sida bukai. Iya tu endang anak Telichai iya ke nurun ka kitai enggau endu dara sia ke datai ari lempa madam Maram Semadang. Nya alai Telichai enggau endu dara sia tu tadi. Nya ke beranak ke sida iya tujuh iku sida menyadi nya tadi neh. Au aku arap ke kita enda mega kita uhh bangat uhh nyengala nama nya tadi madah ke aku tenyu nikal suah amat ke belakang ta arap ke utai tu tadi nya uhh lebih agi ulih ke ingat ke kita. Nya alai sida iya. Telichai enggau endu dara sia tu tadi bisi tujuh iku anak. Apai Keling ke benama Gila Gundi sepit api bejari rangang-rangang. Iya nya nurun ke orang Panggau enggau Kiti Iban. Udah nya nombor dua retak Dawi tu apai Serapoh nurun ke Kiti Iban mega. Bisi cherita Serapoh tadi ke dikumbai orang nyanda bunuh ngena benung tajau menaga. Ti aku nyo nusi jerita iya ke nyanda bunuh nya tadi enggai ke nyo lekat lama ga aku. Ila bisi maya ila aku nusui aaa nusi ngan kita ngerampas mimit nama kebuah iya nya tadi serapuh tu dikumbai orang nyanda bunuh ngena benung tajau menaga. Iya ke lumur tiga nya Bernai Sugi tu nurun ka Seri Ngiang bini Sera Gunting. Sama mega nurun ke kita Iban. Iya ke empat Kurung Mayang. Burung mayang tu pen sama nurun kitai Iban. Lalak pala tauka disebut orang aki Nawi sama mega nurun ke kitai Iban. Bui nasi. Ha. Nyadi bui nasi tu nya sama mega nurun ke kitai Iban lalu siku ari orang ke selalu kena kenang kitai peturun bui nasi tu iya nya Ambau. Amau ke tebilang di menua Batang Ai munya. Lalu ketujuh nya tadi iya nya Belangkat Indai Remias sama nurun ke kitai Iban magang. Nyadi Bui Nasi tu kenu ku version sekeda jerita tuai bansa kitai Iban. Iya tu nya tadi tanah aya sida gila gundi ga laban bui nasi tu ga laki ragam tauka apai manah jarai. Tang meh ditu tadi ba ripih sida menyadi iya ka diturun ka Telichai enggau endu dara sia tu tadi. Gila gundi tu enggau bui nasi sama diri menyadi ka enda nemu engkai iya bisi uhh salah uhh ukai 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 salah cherita engka iya nya tadi bisi salah serak ba senentang uhh bui nasi tu engka iya nya tadi bisi salah ambi iya. Nya alai iya enti nitih ke iya, iya tu sigi menyadi Dila Gundi apai Keling. Tang menya tadi, ba sekeda versen jerita bukai, iya tanah aya sida apai Keling ka laban iya nya laki ragam tauka manah jarai. Kenyap nya tadi nyadi kenu ko jerita. Tu tadi nya kitai nyu ngena bui nasi tu dah. Nyadi menyadi iya menyadi bui nasi nya cherita tu ditu aku ka kala kala mimit aku. Tang aku arap ka kita munyi ku aku ninga ka tu ari banding uhh cherita tuai. Laban ba pun tu tadi kitai ninga Ui Nasi tu iya nya menyadi ke enam. Iya tu tadi anak Telichai enggau endu Dara Sia tu. Lalu menyadi iya bukai kita sama nemu deh apai Keling pun menyadi iya retak daie berenai sugi. Tang ditu tadi nya pansut baru ba jerita tu ditu Bui Nasi tu menyadi iya iya nya nya. Belang pinggang ke senayang baruh semuyung. Bejit manai datai retatai semura kampung. Bunga jawa, litan dai, kenyawang, melintang idung tauka pulang gana menantu petinggi alam enggau puchung kempat tauka putung kempat ke berarat naban ke jelatung. Mayuh utai ka disebut ditu munyi ku aku tang ti baka kitai te berandau ruai bala mayuh nya mai kitai uhh beserara ke tu. Nyadi aku tu nyau kiya kiya nyila ke lambar tu tadi laban kitai ga ngenang bui nasi terubah iya iya nya menyadi gila gundi. Lumur enam. Ditu iya nyau menyadi bukai. Ha? Nyau tujuh iku ke sida menyadi iya. Ha? Kita udah ninga aku nyebut nya tadi dah. Lalu kitai kujung agi dah meda iya. Bisi ga version jerita tuai bansa Iban madahka Bui Nasi tu. Laki Putung tauka Puchung Kempat. Jerita ke ditampung penulis ari bala lemambang tuai di bagi menua Kapit madahka Puchung Kempat tauka Putung Kempat ke berarat naban ke Jelatung tu belaki dambi Aji Patih Aji Patih Melayu. Utung keempat kenu ku jerita, empa penyakit rumbak. Ketegal nya iya lalu dipelangkau ke bala menyadi iya ba atas jelatung, atas sungai, atas ai meh nya. Laban sida takut kediri derampit iya empa rumbak. Lebuh tali jelatung langkau puchung kempat nya tadi putus diterujuk ai, dia iya tak alu rarat dia anyut dia rentaban ke jelatung nya tadi. Maya ke rarat nya enggau jelatung nya tadi dia iya lalu betemu enggau bunsu ikan patin. Dia ikan patin tu tadi sinu meda iya empa rumbak. Balat enda iya nyempa rumbak. Jelatung putung kempat tu tadi lalu tanggai ba pengkalan sida aji Patih Melayu nampun bubu tengah laut. Tuan Kilau Kelawan Buban Banan bulih sejeput. Meda putung kempat tu naka iya pemajak indu maya nya suba deh. Dia dia aji Peti Melayu tu tadi lalu ngambi iya ke bini. Nya alai puchung kempat enggau Haji Patih Melayu tu nurun ke bansa Iban enggau bansa Melayu lalu peturun seduai iya enda tau makai ikan patin nyentuk ke sehari tu. Ya lebuh aku nyu datai ba genteran ke ditu ngenang pasal puchung kempat tu tauka putung kempat ke berarat naban Kilatung tu. Au ngelama tu dah ngelama lama tu sekumbang aku ke udah ngusi pengingat tuai panggau cherita tuai ari nya aku ngumbai puchung ke empat tauka putung ke empat tu tadi lelaki ukai endu ku aku laban iya bisi kena pansa leka biau enti orang bebiau tadi. Nya alai mayuh ari nyebut sekeda leka biau tadi au aku tu nitihka adat enggai puchung ke empat ke berarat niti Latung. Pia ku jaku iya anu simpang iya dia deh. Kumai ku laki nya tadi nya alai aku minta ampun au. Nyu diatu baru aku nya nemu nyu dalam agi utung tauka puchung ke empat tu nya. Iya tu menyadi sida belang pinggang. Menyadi sida bejit manai datai ari tatai semura kampung. Iya tu menyadi sida melintang idung ke kumai pulang kana ku aku nya tadi. Ditu ku aku nya tadi bisi ka lekat-lekat mimit tang meh. Laban aku kena entu dalam penemu ba utai peketu dah. Nya alai lebuh aku tebacha ke Pulang Gana tesebut ke tu. Pulang Gana ke ni tu dah pia ku runding aku. Aku empu tu ukai ukai aku nya tadi uhh ngutuk kita tauka nanya kita enda ba aku empu aku ke nanya. Pulung Pulang Gana ke ni tu dah laban iya ke temu aku iya ba aku empu Pulang Gana Raja Sua. Nama tu tadi rangkang kirai tu menyadi sida sengalam burung iya temu aku. Nya alai ditu tadi iya tu nya nyau menyadi sida belang pinggang iya tu. Iya ke senayang baruh senunung. Enda nemu mangka nya tadi pulang kana siku ga ngangkat sama ngangkat ke nya. Lalu ditu Madahka Pulang Gana tu menantu Petinggi Alam. Engka nya Pulang Gana siku iya ditu iya jauh iya nguyang ke bukai ke. Mar ke laban orang kelia bisi ngambi nama Petara ga lebuh sida iya ngaga ke nama anak sida iya. Ok ketu ke nangka nya dulu pasal Pulang Gana tu. Nyadi kitai. Diatu nya tadi uhh bai aku ninggal ka cherita Tampun Juah tu ba tusun ti ka kali tu nya nangka tu dulu awak ka bisi ditampung kitai baru ila iya nya tusun ka semilan nangkan ke tu nih. Ok nyadi aku meri besai terima kasih. Aku arap ke kita lebuh kita ninga ke jerita tu arap ke kita. Bejurai ngenang iya tu ukai munyi ku jaku ku ke ngelama tu ukai ukai ngasuh kita kelakar pemadah ke rumi sida sanu nyin salah nyin jauh meh nya salah ke bukai ke anak anang nyebut nya nya enggai ke nya datai ba pendiang sida iya empu ujung nyu ngasuh kitai enda sepenemu iya baka nya nyu ngasuh kitai charut iya baka nya. Semina kitai diatu nya tadi ngenang iya tampung iya laban tu jerita tu jauh endar tu. Tengelam ke baruh kin. Kitai ke rebak baru tadi nguji ngangkat ke iya ari pengingat sida tuai bala lemambang ba tiap-tiap bengkah menua. Tang deh, penemu sida iya taja pen sida sama bela lemambang tang penemu sida iya pasal siti-siti jerita lebih agi tuai-tuai bala, tuai-tuai antu kelia iya ke nulung mandung kitai tu sigi mayuh betelisih enggau pangan diri. Ok. Aku tu ngenatai ke agi kita laban awak ke kitai sama ngenang te tu nyadi kebuah randau kitai. Nya alai dudi ila ti kitai kitai sama bela gerai nyamai lantang senang kitai nya sama bela uhh nemu ai meh kitai. Ngagai temawai Tampun Juah ke lawa kitai meda jerita asal tempat asal tu ke alai jerita tu nyadi taja iya endang sigi bisi nyadi dulu agi sebedau sida iya begulai berumah ba Tampun Juah. Ok naka tu dulu kenang ku terima kasih ngagai kita. Bye bye.